hanggang matapos yan. Ato, sagado namin. Simpleng budel fight natin. Oh, hinakat. Pescado salado para cocinar. Prueba! Diba? Daing, mira Leslie. Tranquilo, kalmate. Kalma. Dito tayo sa likod ni Madam Kang. Nakabili lang konting isda kasi medyo nag-uulan ngayon saka mainit. Tapos sobrang ulan kaya yung mga isda medyo mailap din kaya buti may napadaan na bata at nakita namin yung mga isda. Pero halo, kaya tuturuan ko sana sila lahat na magdaing. Nang kakaiba kasi yung daing natin mga kalos, usually yung daing dito ay medyo maraming asin. Talagang pag niluto mo, kailangan babad mo ng one day. Yun yung rin tipo ng klase ng daing dito, yung tuyo, kagaya sa atin. Pero ngayon, ang gagawin natin ay ipapakita sa kanila yung kakaiba na yung medyo wet na daing, yung basa na pwedeng i-stack ng 1 week sa rep natin or 3 days pwede nang kainin, 2 to 3 days or 1 day, yan ganun pwedeng ganun pwede yung preparation natin para may iba naman kasi karamihan na daing na nakikita natin ay yung tuyo, kaya ngayon ito ay papakita natin kasi yung sabi ko kay Ursula, yung iba kasi tulingan, papakita na lang kung paano iluto ng mga prekano o prekana yung mga ano lang, ang tawag doon daw ay pantap, no? Ito yung ano niyang tulingan, no? Sarap sana sa ginatan, pero para makita rin natin, may mahagi kung paano nila iluto. Ato, sacado también de tinanggal din yung mga tinik. ¿Qué más? Espero que okay. cocine. Yo voy a aprender una cosa también hoy. Bueno. Para como el otro pescado, ¿no? Yan, so lilinisin mo na, hintayin mo na natin malinis na ni Madam Kang. Yan, ito yung ano. Ito masarap to sa coco de leche. Tapos dito may niluluto siyang ano. Nilalaga siyang ito, palmiste. Ito yung kadalasan nakikita natin sa mga video. Ito mga kalus, kung malakas yung apoy nyo ay pwedeng 1 oras, 1 hour, 1 hora, no? Ang daming alaman ni Madam Kang. Ang ganda nito ha. Sa bonito, bonito plantasyon. Madam Kang, vamos cocinar aquí. Sabi mas presko ay o may bisikleta din nasira kay Elvis yata ito. Yan, di ba? Yung pagluluto ng kahoy. Antes estamos a cocinar así, como es cuando hay fiesta también en Philippines. Sí, con leñas. Nosotros lo llamamos leña. Leñas, yan, kahoy. Significa in Tagalog in Philippines. Habang si Madam Kang nandun sa labas at tinatrabaho niya yung isda, dito muna tayo. Ituturuan natin si Leslie sa si Elvis. Vamos hoy a aprender una receta o una ensalada, pero ensalada esto es mojado. Hoy yo voy a enseñar cómo es hace. Se pone en nevera solo. Tiene un poco dulce y un poco sal. Tipo de... Hay dos tipos, como aquí tenemos tipo de Philippine, tenemos seco. Se pone el sol con sal. Y ahora, tenemos así. Ahora yo voy a hacer de diferente proceso. Tú vas a ver ahora. Elvis, vale. how are you? Pero el que I'm fine, thank you. Yes. Turo natin kay Elvis Parsley. Si Elvis Parsley kay Leslie. Ito, yung paggagawa ng daing na basa na pwedeng ilagay natin sa rep. Parang pagdadaing ito parang gaya lang sa bangus. Ito, dumating yung mga langaw. Yun lang problema talaga pag nagdadaing ka. Yan. Tapos unti-unti mo lang ganito. Yan, tú sabes, no? Tú has visto como yo trabajo. Vale. Elvis and Leslie. Elvis Parsley. Tapos ganun mo para hindi yung ano, di ba? Yung para hindi siguradong hindi sumama yung daliri. Yan, isasama na rin natin itong mga tulingan kasi meron pa pala si Madam Kang doon na stock. So, buti marami-rami para marami tayong magawa sa sa mga kundi. Tapos makita rin natin yan. Gagawin natin lahat. Es parece ensalada, como daing. Se llama daing. Yung mga paggawa ng buro, ganito rin mga kalis yung proseso na ginagawa natin. Ano mo lang ganito,
Dapat matalas din talaga yung ano. Tapos, ay itayo mong ganon. Ganito yung lang ano. Di naman tayo expert sa pag ano ng daing, pero ganun yung proseso na nakasanayan natin. Ganun lang. Tapos mamaya lilinisin natin, tapos sasangkapan natin ng ingredients. Ito hindi po ibibilad kasi kadalasan nakikita na natin yung mga nabibilad na kagaya dito, ganun din ang process na para may iba naman yung makita nila. Tú aquí siempre aviso como es ensalada en sal, poner en sol. Esto muy diferente. Esto no necesidad poner en sol. Di na kailangan nilagay sa sun. Okay. Ito solo poner en nevera. Un día, 2 días, hasta 3 días, hasta 1 semana. Tú va a ver cómo yo va a poner ingredientes. Makikita nyo paano ko ilagay yung mga ingredients. Yan, so nakaano na tayo. Nakadalawa na. Hanggang matapos yan. Iniksa na rin namin sa mga halaman. Sabi ko kay Elvis, pwede rin pampatabahin yung mga bituka ng isda. Tapos yung pinagbanlawan ng kanin, bigas. No? Okay. Elvis Parsley. Vamos aquí donde Madam Kang. ¿Qué? ¿Qué Madam Kang? ¿Qué quiere? Yan, double ano tayo, double work. Ahora ¿qué? Ito yung proseso niya pala, nilagay niya ng kamatis. ¿Qué es? Caldo. He puesto caldo, Cube. tomate, picante. Yan, sili na tiger balm. Tapos sibuyas, lagyan ng limon. Después, solo echar así. Sí. No, sin salsa. No, no va a así. tener salsa. So ito lang. Parece, después to poner en fuego. Ajá. So yun, napakasimple lang pala yun. Pantap, Sí. se llama pantap, no? Ajá. Yan, pantap pala to. Simple lang yun yung mga ingredients niya. Tapos ialagay na lang ganyan. Ano lang, parang paksiw lang yung style niyan. Hintayin nyo mamaya. Ito ba ka? Madam Kang! Sí, ahora toca a Leslie a cocinar, Ya. porque yo estoy cocinando de mi parte, de mi casa, y Pantap. Leslie, tipo pantap, y Leslie la toca cocinar de caluto pinol. Sí, ahora Leslie de Calutong Pinoy con Elvis. Elvis de plantación. Ahora mira, está limpia. Ya naglilinis si Elvis. Está. Elvis ahora no pasa nada. Yo voy a aprender con. Ahora Leslie, hay que poner a echar tatlong cuchara, 3 cucharas. Más 3. Es poco. Más 3. ¿Y Mucho. ¿Qué tipo de ingredientes es ese ahora? Ahora tú vas a ver. Ella, 3. Sí, echar ahora. Alguien, 3. ¿qué coja? 3 cucharas. Sí, coge. ¿Eso qué es? 2. Azúcar. Azúcar, ¿eh? Sí. ¡Ah! Uno más. Ella, azúcar. ¡Hey! Azucarada, es azucarada. Azucarada. Ujú. ¡Ah! Con pescado. Sí. Leslie, echar salt. Poner salt. Ya está. Oh. Ya. Sí, todo. Ya, una cuchara. Ahora poner de caldo, 2 caldo. 2. Leslie, oh. Ahora prender Leslie, oh. Yan si Leslie. Siya na naman natututo ngayon. Isa-isahin natin ituro sa mga Afrikano para kada isa may sila presentation. Yan si Leslie, oh. Apo ni Madam Kang. Oh, Leslie, paminta. Yan, un poco. Mas. Ya. Mas. Medyo masarap, medyo maraming paminta sa ano. Yan. Okay. Leslie, hay que mezclar. Ihalo mo con cuchara. De segundo va a ser Elvis, ¿no? La próxima. No, tú vas a hacerla para segundo. Yan. Okay. Elvis, yan. Si Elvis, poner adelante, atrás, yan. Back and forth. I-ano mo, ganun. Yan. Para maikalat. Atras. Yan. Natututo si Elvis. Atras, tapos. Yan. Todo. Rabiso, no? See, sabihin. Yan na. Hanggang matapos si Elvis. Ito habang paluto na yung niluluto na pantap ni Madam Kang, napakasimple. Pantap.
Kung sabi pantap, kasi yaman in Philippines daing. Daing, no? Yan kasi sabi ko sa kanila, lagi naman nila nakikita yung ensalada dito. Kasi yung ensalada dito mga kalis, napaka alat niya. One day, talagang babad mo. Talagang kargado ng asin. Aquí se pone la ensalada, mucho sal, ¿no? Después, yan, nilalagay na poner aquí. Ajá. Sí, yo sé cómo es. Vale, este es pescado salado para cocinar. Sí, es ensalado. No, solo pescado salado, no es ensalada. Sí, ensalado. Pero de mojado, no son de seco. Hindi yung dry. Ito yung daing na basa. Nakadalasang ginagawa rin ng bisa namin, binibigyan kami especially sa mga tilapia. Yan. Yan, so isa na lang. Yan. Yan, oh. Ito mga kalos, ilalagay lang yan. Kailangan na, kung gusto nyo masarap, one day. Pero kung nagmamadali kayo, 3 oras. Gagaya ng 2 oras lang hintayin namin nila. Solo hoy de esperar 2 horas. Yan. Ahora se puede dejar así. Yan. Ahora hay que devolver donde las aquí. ¿Cuál más grande? Mejor ahí, ¿no? Vamos a poner aquí. Yan. Más grande. Aquí no. Sí. Ya, Elvis Parsley, ya. Para, ya. Parang malalim yata yun, maswaki yata sa palanggana. Bagi lalagay namin sa rep, mga 2 oras. Yan. Diba? Medyo manamis-namis yan mga kaluts, parang ano siya, tosino ang lasa niyan. Kaya yung mga nanonood natin, gumawa na ba kayong ganyan? Talaga masarap din yung ganyan. Hindi lang nakikita nyo lagi yung tuyo. Ahora, Elvis, hay que poner ajo. Yan, bawang. Solo echar. Todo, arriba. Yan. Nakuha mo yung sarap, Elvis. Vamos a comer hoy, daing. Ensalada mojada. Ensalada mojada. Después vamos a poner en nevera. Leslie. Yan o. Kaya talagang ano ito, pati yung pagburo, medyo maingat dapat talaga kasi langaw kung binibilag nyo. Pero ito, mga kalus, ang kagandahan kasi nito ay medyo ano siya, malinis. Kasi hindi siya dadapuan ng langaw, hindi rin siya magkakaroon ng alikabok. Este Elvis, tú sabes, este proceso es más limpio. Porque la fuera tú poner se sale mucho polvo. También puede dar gusanos afuera. Este solo en nevera, no hay alguien para tocar. Yan. Sabi ko mas malinis yung paggawa nito. Kung compare mo sa ano. Sí, puede poner ahí. Es picante, ¿no? Sí, picante. Yan. Wala naman yan mga kalis. Huwag nyo nang isali sa ingredients nyo. Kumbaga decoration lang yan. Picante. Es decoration solo. Elvis, now lagyan mo ng suka. Vinagre. Vinegar in English. Echar todo parte. Todo parte de la... Yan. Talagang dekomentados mga kalos yan. Gayahin nyo yan, napakasarap yan. Parang kumain kayo ng tosino na isda. Yan o. Mas. Para abaho. Yan, sabi ko, damihan mo ko ng konti para sa baba. Kasi ang purpose din nito mga kalots, kasi para din hindi magkaroon ng uod pag nilalagyan ng ano. Yung iba kahit hindi nalagyan ng ano, ng asukal o yung ito yung asukal, hindi. Kahit yung iba ayaw na nang lagyan ng ano, itong suka. Kaso kasi pag medyo nagtagal, may possible na magka-uod. So, mas safe kung lagyan ng suka. Yan, ahora, yan, terminado, no? Ahora, Leslie, hay que poner en nevera. Como 1 hora así. Yan. Dentro del plástico. Sí. No, va a ser así solo. Yan. Para solo tapar. Dentro del plástico solo. Yan. Ay, yan. Ito, dinala ni Leslie yung niluto ni Madam Kang na pantap, no? Sí. Se llama pantap. Yan, pantap is an African recipe. Yan, eso.
Buksan natin. Ayun lang, napakasimple niya lang yan mga kaluso. Dahil medyo ano kasi magtutubig siya. Parang ito masarap dahil walang tubig siyang kahalo. Kaya yung lasa talaga niya pupunta sa isda. Yung dokumentado so yung kanyang ingredients. Yan. Tú sabes cocinar esa Leslie, pantap? No? Solo echar así. Yan pantap. Yan habang hinihintay namin yung oras kung sana nilagay namin sa rep yung daing namin na basa. Ito, pakita muna natin paano ginagawa ni Madam Kang. Yung paggawa ng palmiste. Yan palmiste, yun yung palm na ginagawang palm oil and palm oil. Yan medyo costly sa atin yan. Medyo mahal. Mamaya tú sabes, en Pilipina ahora es caro de salsa de palmiste. Solo se vende en lata. Así. Pero este natural yo quiero plantar en Pilipinas también. Yan, gusto ko magtanim ng palmiste. Yan, ito yung dinikdik niya. Tapos, ano yan, babalawan ng awa, no? Poner awa aquí, no? Madam Kang, no? Sí, se pone agua. Sí, yan. Yung katas, tapos sasalahin niya. Yun na yung pinaka-trend. Tapos yung mga gumagawa naman ng ano nito, ng oil, ganun din same process din. Pero, yun, papakulo ng matagal hanggang lumabas yung langis. Yung magiging palm oil na tinatawag. Ano? Yan, paulan na naman. Nag-start na kaming magprito. Ito, na ano na rin, natapos na yung 2 oras dito sa may freezer na kagad para mabilis. Ito, nakasalang na, bango na. Nangangamoy yung ano, yung amoy ng daing na basa. Kakaiba to mga kaluts. Yeah, dumating na si Elvis, bumili ng inumin namin. Elvis, to bisto olor? Kaya nakita mo yung amoy, di ba? Perfecto. Sayang naman yung ano, yung tulingan, no, sarap sa ginataan nito. Kaso no choice tayo dahil yung mga isdang nabili natin sa bata, ganyan lang kasi ano siya, nakatali. Yan. May ano, usok-usok. Yan, nagutom ng konti si Madam Kang, kakain muna daw warm up. Después va a comer más con arroz, ¿no? Sí. Sí, yo voy a comer más con arroz. Tú no comer mucho. No, yo quiero comer mucho hoy. Malakas kumain ngayon si Madam Kang. Ito yung yuca. Esto es yuca. Yuca de Guinea. Ujú. Ito yung pinaka-rice, como arroz, ¿no? Aquí. Sí, como arroz. Pero es tubérculo. Porque la gente lo come mucho. Yes, Es tubérculo, pero tipo yuca. Un día vamos a hacer yuca. Ajá. Singer video. Ito, yung pantap na isda. Yung recipe niya yun. Yung kinain na niya. Mamaya kakain tayo ulit ng may daing sa itong pantap niya. Un día yo voy a traer tubérculo y luego te llamo que alguien he traído tubérculo. Yes. Con yuca. Yan o. Pagprito pala nito kaluts, ano lang medium fire lang. Huwag nyo lakasan yung ano nyo apoy kasi may asukal yan, masusunog. Yan na yung mga naluto. Kumukudlog, kumukidlat. Yan, pinabantay mo na sa Elvis. Kukatahin ng pang, ano natin, pang small body. Simple yan, paitan. Uy, nakakatakot yung kidlat. Kulog. Ay! Kalakas ng ulan! Naluto na yung iba. Ito. Last na to, sa wakas, last na. Mga kaluts, ito po pala yung prueba na talagang may silbi yung ginawa naming kanal ni Elvis. Ito, i-zoom natin. Yan o. Diba? Yan o. Diba yung mga halaman namin? Yung banda. O. Diba? Tapos yan o. Diyan dumadaloy. Yan yung silbi na ginawa namin ni Elvis. Papakita natin kay Madam Kang. Elvis! Mira también, di canal. Estamos a hecho. Di canal. ¿Tú has visto cómo funciona? ¿No? ¿Tú has visto? No? Last na to. Itong tulingan. Yan mga kalusbig, dumaitin kasi yung ano niyan, yung mantika. Ang paglilinis niyan, lagyan nyo ng konting tubig, saka sabon, tapos pakuluan nyo. Madali lang linisin yung kaldero nun. Mga kalus, ganito yung actual na ulan dito. Kapag umuulan, yan, may kulod. Uy, may litrato to sa taas. Nakakatakot. Yan yung nagawa ng kanal namin na gumagana talaga, may gamit. Tapos yan,
lubog na kina Tomas, yun yung bahay nila. Diba? Ganyan dito sa Equatorial Guinea. Uy! So, ito na yung daing. Mira Leslie. Mira. Leslie. Yan, luto na yung daing, oh. Ready to eat na, mga kaluts. Let's go! Nililipat lang namin para simple boodle fight ni Elvis Parsley. Yan. Tapos yung kanin namin, dami, oh. Wow, sarap. Sarap, kain tayo, mga kaluts. And ready na. Ready na yung lahat. Ready na si Madam Kang, yung anak niya, si Leslie. Ready na yung boys, si Elvis Parsley. Vamos a rezar. Alimentos, la persona que ha tocado en sus alimentos, a fin de que podamos gozar de los alimentos. Amén. Amen. Okay. Daing. Ese daing. Vamos comer daing. Yan. Dios bendiga. Coger Leslie. Yan. Come. Es ahí también es bueno. ¿Cómo estás? ¿Está bien? ¿La verdad? ¿En serio? Madam Kang, ¿qué? Dime. ¿Está bien? Voy a comprobar. No, es ensalada mojado. Belvis, No, está rico. ¿la verdad? Totoo? Ensalada mojado. Ese sí, dale, come. Aquí está su comedor. Yan. Kaya kumakain na sila. Natikman na naman at natuto sila at yung pantap ni Madam Kang nalaman din natin. Kaso okay na yun. Natikman na rin natin kanina. Yan, di ba? Kain na. Ensalada mojado. Ay, mga kalis, kain tayo. Daing! Daing na basa. Comiendo ensalada mojado. Gracias por kalutong. Pinal. Yan, mga kalis, kain na tayo. Ito na, sarap ng kumain ng ganito. Oh, no. Yan, ganyan naman sila lagi dito. Alvin, tenedor, comer. Si. Yan, ano na, agawan na. May mga batang dumating. Labar tu mano. Labar. Antes sa tocar a comida. Yan, mga kaluts. Try nyo to. Masarap. Parang tosino siya na isda. Yan, no? Talagang ano lang, parang nasa bukid. O na isang pamilya lang na kumakain. ¿Cómo es? Ha? Masarap? Delicioso? Muy delicioso. Wow. Se llama daing. Yan, no? Nilantakan na ng mga bata. Kain lang, mga guys. Busog kayo. Como bien. Tranquilo, cálmate. Calma. Yan, pagkatapos ng laban. May nanalo na. Nagustuhan ng mga bata, sarap na sarap sila. Maganda naman yan. Di ba, na kinakain lahat ng niluluto natin. Mira,